Hello, shalom. Loi le pai, u le nao, sopite ho, tuni phat na hi ipi bol diu ham ti ahile, jing khu Israel te dinga kum thah ni u ahin. Yehudi a dinga. Chuchu ipi kiti ham tile Rosh Hashanah akiti in. Hijeh chun ken jong kathei khamkham in, kakipana, kum thah ahung lhun ta kit. Kilhonin kakipana vetsahnan, Likvod Rosh Hashanah tin, la khat kan present nom in, hiche la chu, ala chu ipi ham ti ahile, Hebrew song, Ve'ata Banim kiti la ahi e, tun ala chu, ana ngai taute, ana ngai khom taute.